Był sobie słoń, wielki jak słoń, zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń, lecz straszny był zapominalski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe i kły z prawdziwej kości słoniowej i trąbę, którą wspaniale kręcił, wszystko słoniowe, oprócz pamięci. Miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu, zapomniał, nie przyszedł. Małą chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła Trąbek, Bąbek, córeczce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła Grubachna, Wielgachna. Żonę ma taką, jakby sześć żon miał, imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada, idź do doktora, niechaj cię zbada, niech cię wyleczy na stare lata. Więc zaraz poszedł do adwokata, potem do szewca i rejenta i wszędzie mówi, że nie pamięta. Błąka się, krąży, jest coraz później, aż do kowala trafił, do kuźni. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha. Co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić supełek. Pędem poleciał Tomasz do domu, żona krzyk, co to? Nie mów nikomu, to dla pamięci, o czym? No chciałem, co chciałeś, nie wiem, już zapomniałem.